биһиэхэ бу 47 сыл ньиргиччи үлэлээбит оскуола бүгүн сабыллан, кини бүгүн 47 сыл үөрэппит оҕолоро мустан, ахтан, санаан ааһар күннэрин биһиги тэрийдибит. Онтон ол 47 сыл үлэлээбит сылыттан 17-тэ Ытык Күөл аҕыс кылаастаах оскуолата үлэлээбит. Онтон 30 сылын Тааттатааҕы гимназия уонна кэнники Тааттатааҕы лицей аатынан аатын ылан үлэлээбит. Бүгүн биһиги бу Тааттатааҕы лицей 30 сыл үлэлээн, кини чахчы улахан инновационнай хамсааһыннары киллэрбиттэрин Тааттатааҕы лицей учууталларын, үөрэнээччилэрин ситиһиилэригэр ону көрөбүт. Онон бүгүн бу дьиэттэн биһиэхэ сүрдээх элбэх учууталлар уонна ыччаттар тахсаннар күн бүгүн дойдуларын, дьоннорун туһугар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бүгүн биһиги онон бу оскуолабытыгар махтал тылларын этэр күммүт, сүгүрүйэр күммүт уонна оттон ирдэбил быһыытынан, саҥа ирдэбиллэр быһыытынан атын оскуолаҕа көһөргө оттон бүгүн эмиэ бэлэммит. 1995 Хабаровскай государственный пединституту бүтэрэн бараммын манна бу үөрэммит оскуолабар кэлэммин манна практика барбытым эрдэ. Педагогическая практика үһүс курс кэнниттэн онтон ол иһин билэр этим, оҕолору да билэр этим. Икки ый курдук үлэлээбитим итиннинэ сылга. Ол иһин манна кэлэрбэр чэпчэки этэ. 15 сылтан саҕалааммын туох биир сыл физкультура учууталынан бэйэм үөрэппит учууталбын Кононов Владимир Ильич Ильиһи кытта бииргэ үлэлээбитим. 1998 сыллаахха манна второй школаҕа үлэлээн бараммын манна физкультура учууталынан кэлэҕин дуу диэбиттэригэр манна үлэлии кэлбитим. Онтон 2009 сылтан ыла манна дириэктэринэн анаммытым. Уонна туох үс сыл дириэктэрдээн бараммын управление образования баран эмиэ түөрт сыл үлэлээбитим. Онтон эмиэ 2016 сыллаахха кэлэн баран биэс сыл бу былырыҥҥааҥҥа диэри эмиэ дириэктэринэн үлэлээбитим. Уонна махтаныам этэ бу коллективпар наһаа үчүгэй учууталлары кытта алтыһан, үлэлээн, оҕо бөҕөтүн үөрэтэн, үөрэххэ киллэрэн махталым улахан. Манна миэхэ үлэлииргэ чэпчэки этэ. Бары наһаа үлэһит учууталлар, Бары наһаа оҕолорго олох сыһыаннара даҕаны үчүгэй, оҕолорбут да үчүгэйдэр. Онон бары бу учууталларбар, коллегаларбар уонна выпускниктарбар, үөрэппит оҕолорбор бараларыгар улахан махталбын тиэрдэбин. Бу оскуолаҕа биһиги бастаан тутуллуон иннинэ интернет дьиэҕэ үөрэммиппит. Хас да оскуолаҕа үөрэммиппит. Онтон дьэ бу оскуола тутуллан бары манна киирэн үөрэнэн, үлэлээн, кынаттанан үлэһит буолбуттара бу оҕолор. Улууска хаамыы улахан оскуолаҕа үлэлээбиппинэн киэн туттабын, олус астынабын. Манна гимназия буолбутугар эмиэ үлэбин саҕалаабытым. Гимназияҕа үлэлээн. Ити учууталым Зоя Ивановна эппитин курдук, үтүө сүбэһитим, бииргэ алтыһан үлэлээбит коллегам этэ. 1993 сыллаахха Саха государственнай университетын кыһыл дипломунан бүтэрбитим. Миигин үһүс курстан ыла быһа ыҥырбыттара. Онтон бу Зоя Ивановна кырдьык даҕаны бэйэтэ да этэрин курдук саамай аҕа саастаахпыт буолар. Онон бу Эргэ оскуолабыт суулуннаҕына саҥа таас оскуола тутуллуо диэн ыра гыммыт санаабыт олоххо киирэн эрэриттэн үөрэбит, үөрэрбититтэн сайдабыт, сайдарбытыттан кэҥиибит. 1997 сыллаахха бу көрөр оҕолоргут Лена, Ия, Саргылана бэһис кылааска улахан экзамен ааһаннар прогимназияҕа туттарсан киирбиттэрэ. Үс сыл прогимназия үөрэммиттэрэ, бэһис, алтыс, сэттис кылааска наһаа үчүгэйдик үөрэммиттэрэ, билиигэ көрүүгэ тардыһыылаах, сэмэй, бастыҥ спортсменнар, олимпиадниктар үөрэххэ чаҕылхай этилэр. Онтон ахсыс кылааска кинилэр уже улахан кылаас диэн ааттаммыттара. Кинилэри Оксана Прокопьевна салгылбыта. Мин бэһис класска экзамен хоох киирбитим. Начальный класса туйгуннук бүтэрэммин экзамены хоох киирбитим. Бэһис класска Светлана Николаевна Колтовскаяҕа үөрэммиппит. Үс сыл онно үөрэммиппит, онтон улахан гимназияҕа таҕыстахпыт диэн. Миэхэ гимназия бу олохпор хаамай дьиннээх туох билиини онно хаамай диэн доҕоттору биэрдэ. Дьэ хаамай чугас доҕотторум мин бу оскуолаҕа үөрэммит бииргэ үөрэммит оҕолорум мин билиҥҥи олохпор хаамай чугас доҕотторум буолаллар. Хаҥас кулааттан киирэн арыллыытыгар эмиэ кэлэрин эбит иин кэлиэхпит онно ол үөрүүтүн эмиэ тэҥҥэ үллэстиэхпит диэн эрэнэбин. Мин оскуолабын оттон 2006-лаахха бүтэрбитим. Бэйэм булааны бу лицейгэ үлэлии сылдьабын. Үлэлээбитим онус сыла буолла бу лицейгэ. Онтон бу тэрээһин урукку кэмнэргэ төннүү, бу оскуолабыт оттон оскуолабытыгар отон туох баар бу махталбытын, бу дьиэҕэ-уокка махталбытын тиэрдэр сылтан тэрилиннэ. Лидия Семеновна бүтэрбитэ биһигини. Онуттан учууталларбытыгар наһаа махтанабыт. Оскуолабытын буллаана оттон бу наһаа үчүгдүк сылаастык бараһаныыбыт. Ону бу бүгүн наһаа үчүгэй бу көрсүһүү буолан эрэр. Билигин тыһыынча 980 сылтан 83 сылга дылы выпустаабыт выпускниктарын. 2002, 2003 выпустары представляйдыыбыт. Пока үһүөбүт. Но мероприятия кыттабыт.